Yn ystod lockdown, rydym ni wedi bod yn gwneud pethau fel gwersylla yn yr ardd a gwneud helfeidd trysor mwyn cadw'n brysur ac hefyd gan ei fod yn hynod o hwyl. Hefyd rydym ni wedi bod yn cadw'n heini trwy rhedeg a gan fod yn hynod o gystadleuol, ni wastad yn ceisio curo fy mrawd. Yn ystod y munudau nesaf, byddai'n dangos i chi y fath o bethau rydw i wedi bod yn wneud yr wythnos yma. Helo, fy enw i yw Frankie, a heddiw dwi'n edrych am y fath o natur sy'n byw yn yr ardd. Gan fod llawer o haul di bod a dim lot o glaw, mae'n rhaid i ni lenwi'r pwll gyda mwy o ddŵr. Tua blwyddyn yn ôl creon ni tŷ i ddreun o god, ond dwi'n credu bod llygod wedi symud nhw, gan i fod ni wedi gweld hi. Dyma llygod yn eto. Mor cute. Dwi'n llwyddo i mynd yn agos iawn. Mae'n dal yna. Edrych, mor cute. Dwi am edrych am y fath o bethau sy'n byw yn y pwll. Dwi wedi lenwi hwn efo dŵr o fyna, gan fod dim clorin yn fe. A nawr dwi am... Dwi wedi dal llawer o bethau mewn tri llwyth. Helo! Heddiw, dwi am dangos y fath o pethau dwi'n wneud mwyn cadw'n heini. Yn gyntaf, dwi am wneud ymarfer corff gyda Joe-Wicks. Go. Heddiw, rydym ni wedi penderfynu i ymarfer rhedeg lan llethrau. Helo! Heddiw, rydym ni am mynd gwersylla yn yr ardd. Felly, yn gyntaf, mae'n rhaid rhoi'r pabell i fyny. Nawr mae'n rhaid rhoi sachau cysgu mewn i'r pabell ac ambell beth arall mwyn wneud e'n cyfforddus.
Ar ôl noson eitha dda o gwsg, dwi wedi codi ac wedi penderfynu i edrych ar yr adar. Helo, heddiw rydw i am coginio cinio i fy nheulu. Dewisais i'r pasta bwl marinara, gan ei fod yn edrych yn eithaf blasus ac yn syml hefyd. Dwi'n casglu i gyd o'r gynhwysion ac wedi dechrau torri'r winws. Ar y foment, dwi'n torri'r tomatos sydd wedi sychu yn yr haul. Dwi'n coginio'r winws a dwi'n coginio'r pasta hefyd. Roedd ddim mor hawdd ag oedd yn edrych. Nawr dwi'n siapio'r peli heb cig. Dwi bron wedi gorffen y saws tomato, ond mae angen coginio fe am bach mwy. Ar y dechrau, ni ddim yn sylwi bod rhaid coginio'r peli heb cig. Felly, cymerodd 2 awr i coginio cinio. Dwi'n credu tro nesaf i wneud byddai'n edrych ar y dull cyn dewis bu coginio, ond dyma be ni wedi creu. Dwi wedi cael llawer o hwyl yn lockdown, ond mae'n rhaid i mi ddweud dwi'n edrych ymlaen gymaint at mynd nôl i ysgol a gwneud pethau fel sboncen a pêl-droed a cwrdd â pobl yn y strydoedd a dim bod chi angen aros 2 metr i ffwrdd o nhw.